Quran, hadis, ijma. Nyang keupeuet, walam qiyas. Watée Muaz bin Jabal geukirém lé Rasulullah u nanggroe Yaman, geukheun lé Rasulullah, "Muaz, na ulôn tuan ya Rasulullah, gata lôn boh keu gubunur nanggroe Yaman." Na peue tameuhuköm uleh nanggroe Yaman, Muaz? Ngon kitab Allah, ya Rasulullah. Lôn, meunyoe hana ngon kitab Allah, maté Muaz. Ngon sunnah droeneuh, ya Rasulullah, ngon hadis. Lôn, meunyoe hana lam kitab Allah, hana lam sunnah lôn, maté Muaz. Lôn bandeng, ya Rasulullah, asoe kitab Allah, lôn bandeng sunnah droeneuh, meunan lôn huköm. Alhamdulillah, nyoe meunan Muaz. Meunan geukheun qiyas. Umpama jih, na lam hadis, gandom. Padé hana lam hadis. Meunyoe tacok Quran hadis ka hana payah boh sangkét padé. Teuma pakon cit? Nyan dasar haba Muaz. Rasulullah ngon Muaz, meunyoe na watée nyan ulama meunurot peugah, bak padé, bak gandom peue ilat, jeuet keu makanan pokok, jeuet keu trép takeubah. Bak padé, saban ilat, jeuet keu makanan pokok dan jeuet takeubah trép. Meunyoe na wajéb zakeuet bak padé karena geukias bak gandom. Nah, jadi di putra Husain Umar, ulama berikutnya tabi'in trok bak Imam Malik nyang meunan cara. Jadi, kon ban tabeurmazhab nyan biasa, bijak ban tabeurmazhab, pedoman bak Rasulullah, pedoman bak Khulafa Rasyidin, nyan nyang habéh teupeue mujtahid mutlak sifat ilmi nyang habéh teumeung. Ya, nyan neukeubah ansur beuransur, ansur beuransur, trok bak ulama geutanyoe jinoe nyang asal ban tabeurmazhab, tapasti nyoe lagée huköm bak Rasulullah, huköm bak ulama awai, sahabat. Ya, meunyoe meunan, meunyoe tajak huköm lam Quran, lam hadis, tabaca hana habéh, tapeugah keu sikrek-krek sapeue. Sampai taazan sigoe mantong. Sedangkan nyang peugah azan dua gasoe, Sayyidina Utsman. Di masa Rasulullah azan sigoe, nyang tamah dua gasoe, Sayyidina Utsman. Janji Rasulullah baru beutôi, mat deungon sunnah lôn, mat sunnah Khulafaur Rasyidin nyang mahdin, ka tigo bék peuleueh. Ya, meunan geutanyoe ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah nyan asal dasar jih. Ya, meunyoe neupeugah lé Allah, "Atiullaha wa atiur Rasul wa ulil amri minkum," nyang hana salah meubacut pih, toh nyang hana kon ulôn bak Rasulullah sahabat nyan, ureuëng bela Rasulullah. Ya, jadi Quran beureuti Peue nyang geudeungoe bak Rasulullah keubah lam dada. Hadis Rasulullah keubah lam dada. Watée dudoe neukalon peukeumbangan lé Khulafaur Rasyidin, Sayyidina Umar, neupakat Sayyidina Abu Bakar tuléh, kamoe jinoe Quran tuléh, seupôt buet Khulafaur Rasyidin. Azan dua goe. Khulafaur Rasyidin, sunnah Rasulullah azan sigoe, sunnah Rasulullah Sayyidina Utsman, Khulafaur Rasyidin azan sigoe. Meunan cit cara ulama inong peuet dan tangoh terakhir, cara cok huköm lam Quran dan hadis, pedoman neupeutrang lé Sayyidina Umar. Nyang ka peurtama, karena ayat Quran hana meutamah, hadis hana meutamah. Nyang huköm masalah hadisah, ho trép ho meutamah. Keujak geutanyoe, 15 boh abad ka Quran nyoe, meusaboh huruf hana tamah, meusaboh huruf hana kureueng. Meunan cit hadis Rasulullah. Jadi, nyan dasar hanjeuet ganggu gugat. Di Nasrani, na tujoh nyan, Ipatéh basa Injil dan basa asli Injil. Basa Belanda, basa Batak, basa Inggris, basa Perancis. Habéh diri jikeutamah jikeureueng, geutanyoe hana. Ya, jadi, geupeutrang bandum lé ulama, pun dari ulama sahabat, sehingga trok 15 boh abad, saboh huruf hana tamah, saboh huruf hana kureueng Quran nyan. Ya, jadi, lé mujtahid nyan nyang ka neukalon lam Quran, nyang ka neukalon leubeh lam hadis, nyan ka keujadian nyang barô, nyang barô na masa Rasulullah. Ya, kamoe troh u masa geutanyoe jinoe.